Thlirtu le ngaithlatuhai in rengin chibai ka buk cheu. Tarik ni 31, thla 10, 2024, ni nga ni a nih. Le ITEC Women Wing hai inthokin an harsatna le an hun hmang danhai report ei ngaithlak ding a nih a. Chu hma chun HVV hai ta dinga bawm ei dawn a. Vawisun ni chenin inchat loin tlawmngai kut la hung rawltu ei um pei a. Lungril takin kut hung rawltuhai po po chunga lawmthu ei hril a nih. Chun RPCNEI Cachar Presbytery chun cheng 31,150 HVV hai ta dingin ṭhangpuina an hung pek a. Anni chunga khawm lungril takin lawmthu ei hril ni sien la, kohran rama le hnam le Pathien rawngbawlnaa in hmalakna po poa RPCNEI Cachar Presbytery hai in chunga lawmthu ei hrilin malsawmna tam tak lo dawng pei dingin ditsakna kan hung inhlan cheu a nih. Chun ei nunuhai an duty-na hin harsatna tam tak an tuok a, a bik takin sun zan chawl loa duty hi fepui a ngai leiin zana hai meivar sit ding khawm an nei naw a, torch light hai, phone light hai hmanga zana khawvar zak zaka hun hmang an ni leiin lunginsiet takin ti ngei ti mi tlawmngai a thar hung suok dingin ka ngen cheu a. Hi lai zana an hmang ding emergency light amanih, solar amanih, a poimaw, ieng ang am a poimaw ding light var meivar kha a poimaw ding ti ei hriet ang ang tlawmngai hung insuo nuomtu ei um a ni chun hi BJ Zaute Official YouTube channel fe thlengin tlawmngai nuomtuhai chun iengtik lai khawm in tlawmngai thei zing a. Chun bawm ei dawn a, HVV hai ta ding khawm ni sien la, nunuhai ta ding khawm ni sien la, an harsatna hrietpuia, an thingpui dawnna ding amanih, an bu vawi khat fakna ding amanih, an remchangna ang anga an lo hmang ding hung thawlawm nuomtuhai chun GPay number ei suklangna hin hung thawlawm thei zing a nih ti kha ei hang hril sa ni sien la. Chun ei nunuhai hi an tlawmngai em em el a, mi ṭhen tam taka inthoka kut hung rawltu, tlawmngai hung insuotuhaiin tangka sum cheng 500 amanih, cheng 1000 amanih, cheng 100 amanih an hung thawlawm a. An hung ṭhangpuina thil an hung pekhai kha anni khawmin fang a mel loin ei ralhai dotu a bikin ral hma frontline-a umtuhai sailum man dingin amanih, annawleh an fak, an vawi khat sa fakna dingin amanih tiin an lo pek nawk pei hlak a nih. Chuong khawpa inpe le tlawmngai taka hmala an ni leiin state dang danga, rambung dang danga umtuhai theitawp suoa Jiribam tieng pang, Manipur tieng pang ei lung inlen thar nawka ei ram ei hnam ei buoina hin lunginruol taka, lungruol taka ṭhangruola hma la pei dingin ei hang inngen mawl mawl a nih. Le, lo hei ngaithla zawm nghal ei tih. Awle, a hmasa takin pi chibai ka buk che aw. Awle, chibai le. Le, tulai Manipur ei buoina chu kum khat le a chenve kum hni ei tling nawk ṭep ta a. Hi lai kawnga hin nuhai khawm pasalhai chau ni ta loin nuhai chen khawmin harsatna in tuok pha ta a. Chu harsatna ei ti chu line-ahai, duty hai kha a hung ngai ta leiin a tu tu khawmin to thei bik ta naw a. Hi in duty-na chanchinhai khawm mi tinin ei lo hrietin ei lo hmu seng khawmin nangni inthoka over telephone inthokin amanih ground report ang deu ngaithlak nuomtu hi tam tak an um a. Chuleiin chun kei khawmin ka lo hriet ve nuom a. A ieng po khawm ni sien la nang khawma hril ding awm chin a i ngaihai maw, hril i ta, thup ding awm chin kha chu, kha chu ei thup ding ti kha chu mipui ngaithlatuhai khawmin an hriet sa a nih a. Chu laia chun tu chen hin iengtin am duty, ITEC Women Wing ti hai hi in duty-na hi in la fe tlung pei thei am, iengtin am harsatnahai te in tuok danhai i mi hril thei ding am a nih? Aw, zuk hril ei tih aw, ei thei ang angin. Awle, awle. Lunginsietna zarin keini hi tieng Jiribam district tieng pang khawm thla thum lai vel hi nin tak nin ka hriet a. Nuhai khawm nasa takin duty hai kan thaw a. Duty kan insiem dan lem chu, a phut lem chun chu keini hi frontline hnai tienga um kan ni leiin, a bikin Tuisuolien khawsung mi lem hi chu kan buoi nasa khawp el a duty-na hin. Nitin zingkar dar 5 inthoka zan tieng dar 5 chen, a chang le dar 10 chuong chun duty dam kan nei hlak a. Chu el bakah, Hi a kar chang lem chu zanhai khawvar damin duty hi kan thaw a, a san chu duty ei thaw naw chun ei ralhai Jiribam-a inthawk hin hung lut pal an ti ti kha inlauna lei khan motor hai kan lo check a. Motor el baka sipai hai chenin, a san chu hriet thei an naw a, mi ieng ang am, Meitei mi dam hung phur an ti ti inlauna lei khan maw. Khan kan lo check a. Nasa tak khan duty kan thaw a. Chu keini frontline hnaia um kan ni lei hin kan lo buoipui nasa khawp el a, chu el baka kan khat ringawt a, hienga inkhat kha a remchang naw ding a ni ti lei khan keini Jiribam District le Pherzawl District kha insukkawpin duty roster hai kan siem a. Khan khuo dang danga vawisun hin chu khuo chun a thaw zo pha la zinga le chuong chun khang khan a dawt dawt khan duty roster siemin duty hai kan thaw a maw. In lunginsietna zarin tu chenin duty hai kan hei fe zing a, kan fe mek zing a. Chu laia chun a bikin hi lai Jiribam District sunga khuo chi te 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 lei ti eini Hmar mi hi in tam rak rak lo ei ni lei hin. A buoithlak khawp el a, chu baka taksa khawsakna tieng khawm mihai anga nei he hu ei ni naw a. Duty hienga nuhaiin duty nghawr taka ei hei thaw hin insung tieng khawm bahlana tam tak a hung um ve a. San chu a ṭhen hi fak fawm zawng te te ei ni lei hin a buoithlak khawp el a, kha kha zukin force-a duty zuk thaw ding ei hei ti hin inhawi nawna khawm tam tak a um a, an tlawmngai lai zing khawmin. Amiruokchu venghim a ṭul bawk si, thaw a ṭul bawk si, chawlsan thei a ni bawk si naw lei khan kan thei ang ang khan khan harsa inla khawm tiin nuhaiin thei tawp suoin duty chu kan hei thaw a. Amiruokchu lungril chu an hawi ngai rak naw a. A san mi ei khawsakna hai hi an ang naw lei hin a ṭhen pawisa nei deu, a ṭhen harsa deu, ngirhmun ang naw leiin harsa hai ta ding hin sum le pai, ei zuk ṭhuoituhai mei ti ding, ITEC Women Wing-a inthawkin sum le pai hlak ṭhangpuia zuk sawmdawna ding hi pawisa ei nei ve bawk si naw. A kara khan lungril hi an hawi naw thei khawp el a. Chuleiin chun keini khawm kan thei ang ang chun kan hei hma chu kan lak a, kan hei thaw sunzawm pei chu a na. Pathienin ei mamaw ei ṭul chu mi peng a tih, ei ram hi ei hum a ni phawt chun hi hi tiin keini khawm tlawmngai tak le insuk phurin kan inhril intawn a. Chuongchun hma hai kan la hei lak pei a na, vawisun ni chen harsa sien la khawm. Vawisun chen hin duty hai chawl lovin kan thaw a. Nitin kan la thaw zing a ni duty chu, zing le zanin. Tuhin khuo pakhat zingkar dar 6-a inthawka zantieng dar 5 chen an thaw a. Chu chu khuo chu a zo pha tan le dar 5-a inthawka dar 11 chen khang khan duty list kan siem a, chuongchun hma chu kan la hei dawm pei a ni Pathien zarin. A ni le, in duty-na hin suna hai dam maw, zana hai khawm ni sien la, mihriem chu fak le dawn tieng pang hai khawm ni sien la, phing tieng pang khawm insukkhawp hi a ngai hlak a. Chuonga ding chun nangni hi duty hai hi suna mani zana refreshment a mei ti ding maw, mani insukkhawpna ding ti vel hai hi harsatna in tuok ve tho am? Aw, chu tieng pang lem chu fak le dawn el baka transport tieng ei ti, inthakin lawn duty post-na a va fe dinga inthakin lawnna khawm hi harsa khawp el a. Mani unit nit, mani khuo khuo hin kan intum tawp a. A san chu a department khan sum kha ei nei naw lei khan zuk inpek seng an naw lei khan maw. Anni unit nita khan an hungna ding transport motor hai kha hung hire-in, a hung reserve-in khang khan an hung hlak a ni chu. Chu chun a unit ta ding khawmin a harsa khawp el a, ei zuk ṭhangpui thei si naw, amiruokchu duty kha zuk tawpsan el kha an thei bawk si naw a. Chuong kawng zawng khawm chun harsatna lien tak kan tuok a. Chu chun fak le dawn tuta ei zuk ti ang khawm chun duty kan fe reng reng hin, Kan inpek bik thei naw a, mani unit seng khan fak dinghai kha sum le pai indawl khawmin, deng khawmin, a ṭhen a nei deu han 20, 30 dam thawin, a ṭhen cheng 50 dawl khawm khan, suna thingpui dawnna ding fak dinghai kha chuong ang chun arrangement kan thaw el hlak a nih. A ni ngei, insawl awm hmel ta khawp el a. Khaw dang dang khawm ni hai sien la duty thaw hi chu a bik takin, ei zuk hriet thei dan ding chun nuhai hi insung enkawltu tak ti inla khawm an khel chuong naw, insung relbawltu le nau le te enkawltu in nih a. Chuleiin chun pasalhai khawm ni inla, pasalhai chau ni ta loin a nuhai khawm him bik ta loin khang khan ei ralhai veng himna, ei ralhai vengna, mani khuo le tui ei delna ramhai, ei ram le tuihai humhimtu dingin nu tieng khawm nasa takin ṭhang in lak ti hai kha ei hrietin hmun tina inthoka umtuhai khawm khan ei ngaituona sengin, thei ang ang, ṭhangpuinahai khawm ni sien la, an hung thaw zing kha ei beisei a maw. A san chu nangni khawm in khat chauha, khalai hmun chauha in do zo am ei ti ding, in phur zo naw ding a nih ti kha chu mi tinin ei hriet kha ei ring a, hre thar inla ei nuom bawk a. Chu chun ni sien la, in duty-na a hin ieng am harsatna dam ti inla sipai laka amanih maw, annawleh midang laka amanih, Central Force hai laka inthokin amanih harsatnahai hi in tuok viu hlak am? Chuong lawm lawma harsatna tuok chu a um, a la um hri naw a maw. A san chu duty kha ngawr takin kan hei thaw khan, sipaihai khawm khan kan duty thaw hi an min za ve a. Gate hai kan hei siem a. Duty post kan siem a, kha kha gate kha kan khar a, sipai an hung khawm hin an chat a. Chun sipaihai khawm kha khan kan check el hlak a ni chu. An ni khawm thu awi tak khan, an mi chat pek a, khan check hai kan thaw a. Chun, ni tina hienga passenger-a inlawn hai khawm hin maw. Khang khan kan lo suk chat a, an ni khawm thu awi tak khan, kan inṭum tir a, an Aadhaar card hai dam kan check a. Midang lam deu, eini, ei hmelmahai dam an um pal am ti khan kan check a. Chuonga harsatna kan tuok lawm lawm chu a la um naw ei, Pathien zarin tu chena chu. A ni ngei. Kei khawm chanchin ka lo hriet dan khan, a bik takin nuhai hi ṭhang in lak nasa khawp el a, a ṭhen lem chu bu nghei dama, duty-a fe le phingṭam tuor dama khawsa tam tak in um ti kan hriet a. Chu chun midang mi hlawm ngai, mi inpe zo em em le mi inphalhai inthoka sum le pai amanih cheng 500 amanih cheng 1000 amanih chi te te in lo dawnghai khawm hi nangni in kha pawisa kha nuhaiin hmang ral el lovin, a bikin ti ngei te ei ralhai kaptu ding amanih ei volunteer hai ta ding damin in la sie khawl nawk a, in la pek nawk a, an fak le dawn ding dam in la tum pek nawk ti dam kha kan hriet a maw. Kha kha in thaw ṭhat taluo, ti ngei te in inpekna hi lungril khawm, lungrim khawmin a mi thlak lem a nih ngaituo chun. Chu laia chun hieng lawm lawma in inpekna mipuiin an hriet chung chum lai zingin mipui state pu tienga umtu, ti ngei te ei nuhmei chanpui bik hai am ei ti ding maw. Inthok dama incha nuom, hril nuom dam, pu tieng hmun hrang hranga khawlai state khawm ni sien la, rambung danga umtuhai khawm ni sien la, khanghai hriet dinga incha nuom dam i nei am? Aw, a ni ngei hi ei ram a buoi a, ei ram le ei hnam. Hi hi ding hin ei ṭhangruol hi a poimaw em em niin ka hriet a maw kei khawm. Ani chu, ei ram, ei pi le puhai hun lai inthoka Pathienin a mi lo pek ti ngei te ei lo chengna a ni lei hin. Hi hi ei hum ngei ngei, ei humhal ngei ngei hi a ṭul a nih, tiin nuhai khawm thei tawpin ṭhang ei lak a ni a. A ground-a umhai chau ni lovin, pu tienga, an nuhmei chanpuihai khawm ni sien la, pahai khawm ni hai sien la, mani hnam, mani ram chengna hi hi invawi inla, hmangai inla, ei thaw thei ang tawk tawk sum le pai, 100, 200 ei lo deng khawm thei a, hienga ground-a umhai ei lo ṭhangpui thei a ni chun kha khan a hmuna ground-a um ve angin Kei ngai a maw. Chun khawlai hmuna khawm um inla, vai rama khawm lo ni sien la, iem ei ti ding, tuipui ral tieng khawm lo ni raw se. Ei umna hmun hmuna khan, ei u le nauhai an tuorna hi theinghil lovin ṭawngṭaina le, ṭawngṭaina el baka thilpek chi te te a ei lo thaw khan, ei u nauhai ei ṭhangpui a nih maw, ei hmangai ti kha a sukchieng zuol niin ka hriet a. Chun khawlai hmuna khawm um inla, ei u le nauhai an tuor chu ka tuor ve a nih maw, ka chan a nih, kei khawm chuong ang ngirhmun chu ka ni ve a nih ti kha, ti a hin mani a hin chieng inla ti hi ka nuom em em a. A san chu ral hi ei nuom leia hienga ei zuk um thut a ni naw a. A mi hung del chil ta lei hin hi ang hin ei um a ni leiin ei nuom, ei nuom naw thu ni lovin, ei thei ang angin ei ram hi ei hum ve a ṭul a. Chuleiin chun hi laia nuhai khawmin hma an lakna le an inpekna hi ka en a. Bu ngheiin zingkara inthokin zan tieng chen chen hai duty in fak le dawn khawm nei lova hienga ram an hmangai ang hin eini khawm khawlai hmun khawm ei um inla, ei um hmun a inthok khawmin ei u le nauhai, ei chi le kuong, ei hnam chanpuihai hi theinghil ngai naw inla, ṭhanghar zuol inla ti hi ka nuom em em a. Chu ding chun tuta channel lo ngaituhai po po hin ei lungrila a tharin Pathienin sin thaw sien la, ruol inla nasa nawk zuolin ei ram ta ding hin kal pen inla ti hi ka duthusam a nih. Awle, awle, kan lawm taluo. Awle.